Bore da a chroeso i chi I wasanaeth Capel y Ffynnon y bore yma. Os mae dyma'ch tro cyntaf I chi ymuno efo ni, dyn ni'n croesawu chi yn arbennig a dyn ni'n gweddio byddwch chi yn profi bendith gyda ni. Gai gychwyn yn gwasanaeth ni bore yma jyst trwy ddarllen ychydig o adnodau o lyfr y Chronicle. Yn yr adnodau yma mae Dafydd, mae'n casglu at ei gilydd yr adnoddau ar gyfer adeiladu y deml ac mae'r bobl wedi bod yn ymateb iddo fo. Felly o 1 Chronicle 29. Yr oedd pob un a feddai emau gwerthfawr yn ei rhoi yn rhysordi tir arglwydd oedd dan ofal Jehiel y gersoniad. Yr oedd ei heilioni yn achos llawenydd i'r bobl am ei bod yn offrymu'r arglwydd o'i gwirfodd ac a chalon berffaith. Yr oedd y brenin Dafydd hefyd yn llawen iawn. O bore yma, lle bod ni ddim yn adeiladu teml, ond mae gennym ni rhywbeth I roed i'r arglwydd yn does. Mae gennym ni'n addoliad i'w roed iddo fo. Does na ddim arglwydd gwell i'w addoli. Yn gweddi ni bore yma, di byddwn ni'n medru gwneud hynna gyda calon, llawen ac agored. Felly gadewch ni addoli gyda'n gilydd trwy gannu o nefol a ddfwy'n oen sydd yn llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno I bryd. Dy ddawn, dy ras, ath gariad drud, fy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. O nefol a ddwy'n oen sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn, dy ras, ath gariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Gadewch ni weddio. O arglwydd yw dad, dyn ni'n diolch I ti am y fraint dyn ni'n cael o gychwyn wythnos arall yn meddwl amdana ti. A ni jyst yn meddwl amdana ti, ond yn cael daddoli di. Yn cael dy brofi di, dad. Yn cael darllen amdana ti yn y gair. O arglwydd yw dad, dyn ni'n gwybod nad ydyn ni'n heiddi hyn o gwbl. Dyn ni'n gwybod yn bod ni yn bechaduried, ond dyn ni'n diolch am Iesu Grist. Diolch I fod o wedi dod i'r ddeiar yma, fod o wedi marw trosta ni, a fod o wedi atgyfodi a choncro marwolaeth, a fod o rwan yn y nefoedd. A dad, dyn ni'n diolch I ti am y gobeith rhyfeddol yma sydd ganddo ni. A dad, dyn ni'n gofyn I ti fod gyda ni rwan. A dyn ni'n gweddio hyn I gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, yma yng Capel y Ffynnon, dyn ni yn
yn credu ei fod yn bwysig iawn yn bod ni'n gwasanaethu y gymdeithas yr ydyn ni'n byw o hynny yn ddihi. Da ni'n rhan o'r gymdeithas, da ni eisiau gweld pobl yn dod i nabod Iesu Grist, a da ni eisiau gwasanaethu pobl, a felly mae gennym ni'r clybiau, mae gennym ni'r holl bethau da ni'n neud fel eglwys. Nifer ohonyn ni yn helpu efo'r banc bwyd hefyd. Ac un peth o'n i'n meddwl sy'n ni'n neud bore yma, fydde jyst tynnu'ch sylw chi at elusau newydd sydd wedi cychwyn yn y gogledd yr wythnos y ddiwethaf yma, fel bod pobl yn ffeindio allan am waith yr elusen yma. Tir Dewi ydy enw'r elusen, ac mae un o'r rhai sydd yn ymwneud ar elusen Gareth Davies, mae nifer ohonon ni yn ei adnabod o yn yr eglwys. Ac elusen ydy hi sydd yn helpu pobl yn y byd amaethyddol. Mae amser anodd ar hyn o bryd gyda Brexit a phob dim arall sy'n mynd ymlaen i bobl yn y byd amaethyddol, ac felly mae'r elusen yma i helpu pobl, a mae Gareth yn mynd i sôn ychydig bach mwy am hynny rwan yn y lansiad. Today is a big day in the development of Tir Dewi, as we are here on the showground in Anglesey to launch our service to the farmers of Gwynedd, Conwy and Ynys Môn and their families. It would be easy for us to celebrate today, counting this as a success, as a reward for all the planning and organisation that's gone into getting us here. But to celebrate would be to forget what Tir Dewi does. Tir Dewi exists to support farmers and their families who are experiencing difficulties. And today, that's more serious than ever, as farmers face the uncertainty of Brexit and whatever the market conditions may be like after Brexit. Uncertainty of farm support as we leave the CAP and wait for Welsh Government to tell us what the support system will look like afterwards. The endless undervaluation of food in our economy, the constant threat of TB in our cattle and the devastation that causes to farms and to farmers. Storms and droughts causing concerns over availability and the cost of food for animals as the winter approaches. And given all of this and more, the pressure of planning and decision making, all alone in isolation. I'm afraid I can't celebrate Tir Dewi's launch today, but what I can be is glad and proud of the fact that we are here to provide support to the farmers of Gwynedd, Conwy and Ynys Môn. One last thing. You may have seen that we conducted a survey of farmers here before our launch, and thank you if you completed that survey. We'll publish the results over the coming days, but there was one in particular that was very disturbing to me. 74% of farmers who responded to our survey said that even if they had trouble, even if they were in difficulty, they might not ask for help because of concerns about confidentiality, that people would find out somehow that they weren't coping, or concerns over embarrassment or shame or telling somebody else and being judged for what they see as their failure. Well, let me remind you, calling Tir Dewi is confidential. We are here to help you, not to tell tales. And we will never judge you. We will support you and your family, whatever your struggle. So call us if you're struggling. Call us if you need someone to talk to. Call us if you want to volunteer and help us. Just call us. Wel, mi fyddai'n dda yn byddai ni gofio am yr elusen yn gweddiau a rhannu yr newyddion gyda phobl hefyd. Ac os ydych chi eisiau clywed mwy am hanes Gareth, achos mae hanes o'n ddiddorol iawn, mae o'n un o'r plant gafodd ei dynnu allan o'r ysgol yn Aberfan. Ac mae ar y sgrin rwan, mi newch chi weld y cyswllt i erthigol sydd wedi cael ei sgwennu am Gareth. A mi fedrwch chi ddysgu mwy amdan i hanes y rhyfeddol o yn fanna. Wel, yr rhan o'r Beibl da ni'n mynd i edrych arno fo bore yma di Ioan, penod
1. Ac mewn munud mi fydd Nia yn darllen yr adnodau I ni. Ond cyn iddi wneud hynna, o'n i'n meddwl sy'n ni roi chdi bach o'r cefndir I chi. Nid Ioan Fedyddiwr sydd wedi sgwennu y llyfr yma, ond Ioan un o ddisgyblion Iesu. Mi roedd Ioan, mi dreuliodd o leia 2 blynedd gyda Iesu, mi welodd o ym mhob bath o sefyllfaoedd. Oedd Ioan, oedd o'n bysgotwr, ond mae'n byr debyg I fod o'n ddyn fusnes reit llwyddiannus hefyd. Da ni'n dysgu fod gennym fo weision ac yn y blaen. Ac felly mae Ioan yn y darn yma ac yn y llyfr yr Efengil I gyd, mae'n ceisio disgrifio Iesu Grist I bobl. Dwi'n yn gwybod sut byddech chi yn mynd a disgrifio rhywun dych chi'n nabod yn dda, am o'n I byddai'n nifer o ffyrdd gwahanol o'i wneud o. Ond mae'n ddiddorol iawn sut mae Ioan yn disgrifio Iesu ac yn arbennig sut mae'n cychwyn I lyfr. Felly gadewch chi ni wrando rwan. Daw darlleniad y bore yma o'r bennod gyntaf o'r Efengil yn ôl Ioan. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Daeth pob peth I fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd goleuni dynion y doedd. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Daeth dyn wedi anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst I dystiolaethu am y goleuni, mwyn I bawb ddod I gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth I dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleio pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd I fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd I bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd ein twy, rhai sy'n credu yn ei enw, hawl I ddod yn blant Duw. Plant wedi geni nid o waed, nac o wyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei egoniant ef, ei egoniant fel unig fab ond dododd I wrth y tad. Yma Ioan yn tystio amdano ac yn gyhoeddi. Hwn oedd yr un y dywedais amdano. Yma'r hwn sy'n dod ar y fôl I wedi flyblynori, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen I. O'i gyflawnder ef, yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses yr rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un a cyntau'n Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad. Hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Diolch, Nia. O cyn I mi geisio esbonio, chydig bach ar y darn, yna gadewch ni weddio gofyn I Dduw helpu ni I ddeall yr hyn sydd ganddo ar yn cyfer ni y bore yma. Gadewch ni weddio. Dad, diolch I ti am dy air. Diolch bod ti'n siarad gyda ni trwy dy air. A dad, dyna da ni eisiau I ti wneud rwan. Da ni yn gwybod bod ni angen I dy ysbryd I weithio yn calon ni. A felly, plis gweithio ac agor llygyd yn calonau ni weld yr hyn sydd gen ti ar yn cyfer ni bore yma. A da ni'n gweddio hyn yn enw Iesu. Amen. Wel, dwi'n meddwl chi sylwi bod Ioan yn defnyddio 3 gair I ddisgrifio Iesu yn y paragraff cyntaf yna yn y 5 adnod gyntaf y gnath Nia I darllen
i ni. Yn adnod 1, mae'n defnyddio'r gair i ddisgrifio Iesu Grist. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Ac wedyn yn y bedwaredd adnod, mae'n defnyddio bywyd, yn ddwef yr oedd bywyd. Ac wedyn mae'n mynd ymlaen yn y 5 adnod i ddefnyddio goleuni. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch. A da ni'n mynd i edrych yn sydyn iawn bore yma ar y 3 gair yna. A beth mae'r geiriau yn ei ddweud wrthon ni am Iesu. Wel, gadewch i ni gychwyn efo'r cyntaf ta, y gair. Pam bod Ioan yn defnyddio gair i ddisgrifio Iesu Grist? Pam ddim dyn? Yn y dechreuad yr oedd dyn, neu pam ddim Duw? Neu pam ddim brawddeg hyd yn oed? Yn y dechreuad yr oedd brawddeg? Pam bod yn defnyddio gair? Wel, pan oedd Ioan yn sgwennu hyn, am ni, mae 2 brif fath o berson fysa yn darllen ar beth oedd o yn sôn amdano fo, sef yr Iddewon a'r Groegiad. Ac mi roedd gair yn bwysig iawn i'r Iddewon ac i'r Groegiad. I'r Iddewon oedd yn darllen hwn ac yn gwrando, yn sicr fysa nhw yn syth yn cael eu cymryd yn ôl i ddechrau Genesis, i ddechrau'r Beibl wrth glywed y gair. Oherwydd yna da ni'n clywed fod Duw yn siarad y byd i fod, y gair. Ac felly, da ni'n gweld fod Ioan yn dweud wrth yr Iddewon yn glir, mae dyma'r un oedd o gwmpas o ddechrau y byd. Mae Iesu ydy'r un oedd o gwmpas cyn unrhyw beth arall, a mae trwy fod oedd y byd i fod. Ac wedyn i'r Groegiad, eto mi roedd gair, logos, yn bwysig iawn iddyn nhw, ac beth oedden nhw'n ei ddeall efo gair, oedd y rheswm, oedd y drefn tu ôl i bob dim, oedden nhw'n hoffi meddwl ac eisiau deall beth oedd tu ôl yn byd ni, tu ôl bob dim. Ac felly, da ni'n gweld fod Ioan yn dweud yn glir. Yn fama, mae'n cychwyn trwy sôn am Iesu, mae'n dweud, dyma ydy'r un oedd cyn bob dim. Dyma oedd yr un oedd o'r dechrau. Mae'n mynd ymlaen yn dydy, yn y dechreuad yr oedd y gair. A roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Mae Ioan yn dweud wrthon ni, mae Iesu oedd yr un oedd o gwmpas cyn yn byd ni, cyn bob dim, ydyn ni yn medru weld o'n cwmpas heddiw. Ac mae trwyddo fe, mae nath bob dim cael ei greu. Da ni'n gweld yn adnod 3, daeth pob peth i fod trwyddo ef, a hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ioan yn dweud mae Iesu wnaeth greu bob dim. O'r planedau mwyaf i'r moleculau lleiaf. Bob dim da ni'n gweld o'n cwmpas ni heddiw, Iesu ddaru greu bob dim. Rwan, doedd Ioan ddim yn ddyn gwirion, efallai bod beth mae o'n dweud fama'n rhyfeddol, ond mae o'n gwneud synwyr llwyr yn dydy. A beth mae Ioan yn ei ddweud ydy fod Iesu'n Dduw. Mae'n rhywbeth am y person yma oedd Ioan wedi gyfarfod, ac wedi treulio 2 blynedd gyda fo, wedi argyhoeddi fo, i fod o yn Dduw. A da ni yn yr adnodau cyntaf yma yn cael rhyw fath o olwg rhyfeddol ar y Duw da ni'n gyfarfod yn y Beibl, y dyn sydd tu ôl pob dim, i fod o'n dad ac yn fab ac yn ysbryd glân, yn drindod. Chi'n gweld trwy Iesu daeth pob dim i fod. Ac mae Ioan wedi argyhoeddi'n llwyr na pwy sydd ganddo ni yn Iesu Grist ydy y mab yn y diwdod sydd wedi dod i'r ddeiar yma. Ac mae'n clymu mewn dydy efo pam fod Ioan wedi defnyddio y gair, achos beth mae gair yn ei wneud ydy disgrifio rhywbeth, ydy gwneud rhywbeth yn glir. Ac beth mae Ioan yn dweud wrthon ni ydy mae Iesu ydy'r un ddoth i'r ddeiar i wneud Duw yn glir i ni. Mae'n dangos Duw i ni yn glir. Mae'n dangos pwy sydd tu ôl pob dim, pwy sydd tu ôl ni a pwy sydd tu ôl y byd. Ydych chi'n meddwl mae hwn yn gysur mawr i ni bore yma, achos da ni'n byw mewn byd
ansicr yn dydyn. Da ni'n gwybod bod yna gymaint o bethau yn digwydd ar hyn o bryd, a da ni ddim yn siŵr iawn beth sydd yn mynd i ddigwydd. Ond y cysur mawr ydy fod na un tu ôl pob dim. Fod y byd yma ddim just yn rhywbeth yng nghanol nynlle, a bod na ddim rheswm na ddim byd tu ôl fo. Mae yna Dduw y tu ôl y cyfan. A da ni'n mynd i dysgu am Dduw yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly gwnewch i ni ganu gyda'n gilydd rwan ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, ac mae'n ffrindiau ni o eglwys Efengyledd Aberystwyth yn mynd i helpu ni efo hyn, ac wedyn ar ôl hynny mi fydd Elin yn siarad gyda'r plant. Bore da, dwi'n gobeithio bod chi gyd yn iawn bore yma plantos ac wedi mwynhau'r ysgol Sul. Da chi di dal fi bore yma yn barod i wneud cacan. A dwi'n mwyn gwybod amdano chi, ond dwi'n licio gwneud cacan. Cacan sponge a lemon thistle. A dyna ni a deud y gwir, dydw yn gwneud lot mwy o cacenna. Felly, heddiw yma, gewch chi helpu fi wneud y cacan. Lle mae genna fi y mowlen gymysgu yn fama, rhywbeth i fesur. Lle dyma ni, a dwi'n meddwl bod y cynhwysion i gyd yma. Lle be nawn ni ddechrau fo? Nawn ni roi chydig bach o margarine. Lle dyma ni. Ni'n rhoi margarine. A ni. Nesa, be sgynna ni? Siwgr. Da ni'n rhoi bach o siwgr i gymysgu fo'r margarine. Na ni ddigon o siwgr. Gymysgu fo'n iawn. Mae'n rhaid i ni wneud siŵr bod bob dim yn styc ni gilydd. Na ni, hynna'n iawn. Nesaf, rhaid ni gael blawd yn does, blawd codi. Ni, digon o flawd. A wedyn, ni'n rhoi chydig o wyau i fewn. Torri'r wy. Wy arall. Chydig bach mwy
troi a gymysgu. A ni, dwi'n meddwl gymysgu'n barod. Nw'n ni roi chydig bach o fargerin i'r o'r tin. A ni. Barod. Roi i gacau yn y tin. A ni amser roed y gacau yn y popty. Ni. Ni, yna wel chi munud pan fydd y gacau di gwneud. Dwi'n mor excited, mae'n amser panad a chacan. Lly, dwi'n meddwl bod y gacan yn barod. Lly, gan i weld sut siarp sydd arni. A ni, mae'n sbwn ofalus, mae'n boeth. Iawn, beth ydych chi'n feddwl? Sut siarp sydd ar y gacan yna? Beth ydych chi'n feddwl dos am cacan yn fama? Beth ydych chi'n feddwl dos am blawd? Dos am siwgr, dos am margarin, na wya. Be? Da chi'n meddwl beth rhaid gwneud cacan, os nad os gen i'r cynhwysion? O, am hyn dro. Dim cacan hefo mhanad bora yma. O, rhoswch. Mae'n rhywbeth fama, mae'n negas ar y tin i ni. Gadewch i ni ddarllen be mae'n dweud. Roedd gyda Duw o dechrau cyntaf un, trwyddo y creu popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli, ond beth greodd Ioan pennod 1, adnod 2 a 3. Hynna'n ddiddorol, dydy? Be da ni ddysgu am fama? O, da ni ddysgu bod Duw wedi creu bob dim, a bod Iesu Grist yna hefo Duw y Tad, yn creu bob dim ar y dechrau cyntaf un. A bod Iesu Grist yn gallu creu rhywbeth o unrhyw beth. Waw, Iesu Grist yn anhygoel, dydy? O, dwi'n meddwl ella bod hynna chydig bach gwell na cacan bora yma. Cael gwybod mwy am Duw, cael yn hatgoffa bod Iesu Grist yn Dduw yn de. Waw, briliant. O, be am syniad? Yn hytrach na bod ni'n cael cacan, be am i ni ddysgu'r adnod yma hefo'n gilydd wythnos yma? Be mae'n chi ofyn i mam a dad helpu chi? Ac ella fedrwch chi yn y fideo yn dangos chi wedi dysgu'r adnod yma. Ie? Gwan, sialens i chi ar gyfer yr wythnos yma i helpu ni gofio pa mor anhygoel ydy Duw. Gret, wel, lyflu i'ch gweld chi. Dwi'n meddwl bod rhaid i fi fynd i wneud cacan go iawn rwan i gael hefo mhanad. Hwyl fawr bontos! Diolch, Elin. Mae'n hollol rhyfeddol yn dydi fod yna rhywbeth wedi cychwyn o ddim byd. Ac eto wrth i ni edrych o'n byd ar y byd o'n gwmpas, da ni'n ymwybodol fod yna rhywbeth wedi dod allan o ddim byd. Ac yn amlwg all person arferol byth fod wedi gwneud hyn. Mae rhaid mae Duw sydd y tu ôl hynny. Wel, da ni'n parhau edrych ar yr adnodau yma. Ac y gair, oedd y gair cyntaf i ni edrych arno fo'n drôn, mae Ioan yn mynd ymlaen ac mae'n defnyddio'r gair bywyd. Gair bywyd yn ddwef yr oedd bywyd. A gyma mae Ioan yn dod ar peth yn bersonol. Mae Ioan yn dod ac yn cysylltu gyda ni os hoffech chi. Achos mae wedi dweud Iesu oedd yna o'r dechrau, Iesu sydd wedi creu y byd. Ond yn adnod 4, da ni'n gweld yn ddwef yr oedd bywyd. A sylwch yn fama, diolch yn deud trwyddo ef, diolch yn deud, mae dyma'r un oedd yn dangos bywyd, ond mae'n dweud ynddo ef yr oedd bywyd. Allan ohono fo y daeth bywyd. Rwy'n mynd lawer o rymoedd ar waith yn byd ni yn does, ond am hwn i mae'n o'r ei cryfaf ydy bywyd i hun. Da ni'n weld o'n cwmpas ni'n mhob man. Da ni'n defnyddio fod ydan fel dywediad. Chydig wythnosau nôl o'n i yn Pets at Home ym Mangor, o'n i'n prynu guinea pigs, a dyma'r ddynas yna'n dweud wrth i mi geisio dewis, o'n i'n dweud, dewis yr un yna, mae'n ddipyn o fywyd ynddo fo. Chi'n gweld, mae'r bywyd yma, da ni'n ei weld o'n cwmpas y bywyd yma, da ni'n ei deimlo o Iesu yma'r bywyd yma yn dod. O Dduw, o Iesu y mab y mae hwn yn dod. Mae'r holl greadigrwydd sydd gyda ni, mae'n holl symud ni
o Iesu. Mae o wedi dod, mae'n deallusrwydd ni, mae'n cariad ni, mae'n anadl ni, mae'n nerth ni, mae'n holl fywyd ni. O Iesu, mae o wedi dod. Iesu ydy'r ffynhonnell hwn. Da ni'n ei weld o mor amlwg yn y byd yn dydan. Da ni'n gweld o'n amlwg pan mae rhywbeth yn fyw i gymharu a pan mae rhywbeth yn farw. A Iesu ydy'r ffynhonnell yma. Allan ohono fo, mae'r bywyd yma'n dod. Ac mae o'n parhau i gadw ni. Ac i gadw bywyd i fynd yn y Beibl. Da ni'n darllen yn Acte 17. Mae Paul yn dweud oherwydd ynddo ef, yn Dduw, yn Iesu Grist, yr ydym yn byw a bod. Iesu ydy'r un sydd yn cadw y byd yma i fynd. Dwi wedi bod yn meddwl am ddarlun i ddisgrifio hyn. Ac efallai un darlun, falle sydd yn gymorth, ydy dwi eisiau chi feddwl am berson sydd yn chwarae piano. Yn aml, mae'n swyddfa fi yn Mangor Ucha, ac weithiau dwi'n cerdded, dwi'n mynd i gael coffi neu paned yn y coleg, a dwi'n cerdded heibio neuadd Powys, a dwi'n clywed y gerddoriaeth hyfryd yma. Mae yna rhywun yn y neuadd yn chwarae piano, ac mae'n atseinio o gwmpas y neuadd, a mae'r sŵn yn dod allan yn rhyfeddol. A da ni'n edrych o gwmpas y byd yma, da ni'n gweld y bywyd yma, da ni'n gweld y pethau rhyfeddol yma. Da ni'n gweld llawer mwy na just stwff yn dydan. Mae'n fywyd yma. Wel, Iesu ydy'r un sydd yn chwarae'r piano. Os hoffech chi, Iesu ydy'r un sydd yn cadw y cyfan i fynd. A fedrwch chi ddim stopio'r bywyd yma. Mae bywyd yn rhywbeth sydd yn byrlymu yn dydi. Rwy'n am o'n i fydda fo'n dda i mi stopio yn fama ac i ofyn, ydy hyn yn wir? Pam ddylen ni gredu mae Iesu ydy'r un sydd y tu ôl i bob dim? Pam ddylen ni gredu mae Iesu ydy'r un sydd yn ffynhonnell bywyd i gyd? Wel, does gen i'm amser bore yma i edrych yn fanwl ar hyn. Os fysa gennych chi ddiddordeb mewn trafod y peth mwy, na plis cysylltwch gyda ni. Ond mae yna rei pethau sydd yn dangos hyn i ni. A gai dynnu'ch sylw chi at un peth nath na rhyw ddyn dweud blynyddoedd maith yn ôl, doedd o ddim yn Gristion yn arbennig, mi roedd o mewn i philosophy o'n Brwner, ond dyma ddeud o, there is no such thing as a godless person. He is too near to every one of us. Be mae o'n dweud yma na di, da ni ddim angen edrych yn bell iawn i weld os ydy'r pethau ma'n wir. Mae Duw yn siarad gyda ni. Mae rhaid ni jyst edrych o'n mewn ni. Mae rhaid ni jyst edrych o'n cwmpas ni. Sbiwch ar fywyd. Meddyliwch am y peth. Mae yna'n amlwg. Mae yna rhywun yn amlwg y tu ôl i peth. Dydy pethau ddim jyst yn dod o ddim byd. Mae rhaid bod rhywun wedi creu. Mae rhaid bod rhywun wedi rhoi y bywyd yma. A mae Ioan wedi argyhoeddi'n llwyr yn fama. Mae hwn ydy yr un, Iesu Grist ydy'r un. A mae Ioan yn gwahodd ni i feddwl am hwn ac i ystyried o. A dyna'r sialens i ni ac i chi bore yma. Ystyriwch Iesu Grist. Meddyliwch a'i fod i'r un sydd y tu ôl i fywyd. A'i fod i ffynhonnell bywyd i gyd. A mae yna filiynau ar filiynau o bobl drost ganrifoedd wedi dod i weld fod hyn yn wir. Dych chi rioed i meddwl beth ydy pwrpas eich bywyd chi? Dych chi rioed i meddwl pam da ni yma? Mae'n gwestiwn dydy lle da ni yn aml yn gorfod meddwl amdano fo. Da ni'n aml yn meddwl am y peth. Lle dwi'n mynd? Pwy ydw i? Fel Cristnogion, da ni'n medru holi'r cwestiynau yma hefyd. Wel, yn gyffredinol, yr ateb gewn ni o'n cymdeithas ni dyddiau yma ydy mae ni sydd yn bwysig. Nid i ni sydd yn bwysig, yn bywyd ni sydd yn bwysig, ond mae yna rhywbeth anfoddhaol iawn am hynny'n does. Os da ni'n meddwl mae jyst ni sydd yn bwysig a bod ni'n wedi dod o'n un lle mae ni ydy canolbwynt y bydysawd yma. Yna mae yna rhywbeth gwag iawn am hynny. Mae yna rhywbeth unig iawn am hynny, a da ni'n gweld o mewn llawer o bobl y dyddiau yma.
Mae'n rhywbeth sydd yn codi ofyn arna ni. Os da ni'n meddwl na dim ond ni sydd yn bwysig a bod o fyny ni i reoli yn bywyd ni ac yn gwneud y mwyaf o'n bywyd ni, yna mae'n gadael ni yn wag iawn. Ond mae'r adnodau yma'n dysgu bod bywyd yn rhodd. Mae pob anadl sydd genda ni yn rhodd gan Iesu. Mae pob pwynt o IQ sydd gennych chi a mi yn rhodd gan Iesu. Mae pob dawn sydd gennym ni yn rhodd gan Dduw, gan Iesu. Mae pob profiad da ni'n cael yn rhodd. Mae'n rhodd gan Dduw trwy Iesu Grist i ni, sef yn honell pob dim. A pan da ni'n dod i weld hyn, da ni'n sylweddoli nad ydy bywyd yn dibynnu arna ni. Da ni'n dod i sylweddoli efallai fod na reswm y tu ôl i bob dim. Mae bywyd yn cael ei gyfoethogi achos da ni'n sylweddoli fod na rywun y tu ôl y cyfan, a bod na rywun yna efallai medrwn ni ddod i weld-nabod. Da ni'n dysgu efallai bod dim rhaid i ni ofni pethau. Da ni'n dysgu fod na rywun yn rheoli y cyfan. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a diwyniwr sydd fri. Y goniant gydd mewn creadigaeth, yn eglur nawr i ni yng Nghrist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy-ior. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr ar nef. Echod gyb dy gariad cryfach, stem ar thain gwahan i nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy-ior. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechais dangau, llengad ei rwygo, mae pechod a gyfros bedd yn fyd. Mae'r nefoedd yn rhio, yn clodi ddogoniant, godais ni nôl o farwn byw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gynharu, nawr ac am byth teyrnas i'r wyt. Ti mi a deyrnas, i ti ma'r gogoniant, ti mi ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy-ior. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asau bwy blaen. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas i'r wyt. Ti fi a deyrnas, i ti ma'r gogoniant, ti fi
morymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist Caio. O morymys yw'r enw hwn, does dim asau fwy flaen. O morymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O morymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Wel, diolch i'n ffrindiau ni yn Eglwys Caersalem, Caernarfon, am y gan yna ac am yn atgoffa ni pa mor hyfryd ydy Iesu Grist. Wel, da ni rwan yn troi at y trydydd gair yma Ioan yn ei ddefnyddio i ddisgrifio Iesu. Mae wedi defnyddio'r gair i ddangos i fod o'r dechrau i fod o'n dduw. Mae wedi defnyddio bywyd i ddangos mai oddi wrth y fo mae bywyd yn dod, ac rwan mae yn defnyddio'r gair golau, yn ddoefr oedd bywyd a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu edd. Mae golau'n golygu llawer o bethau ac mae yna lot o bethau yn y darn yma, ond gai jyst tynnu'ch sylw chi at un peth, sef y ffaith fod golau yn llywyrchu. Ac efallai dyma yr hyn sydd wedi perswadio Ioan fwy nag unrhyw beth mae Iesu ydy mab Duw. Mae golau yn llywyrchu. Pan ydych chi'n mynd mewn i stafell dywyll, mae'n llywyrchu. Os oes gennych chi fflachlamp, mae'n llywyrchu bob cornel o'r stafell. Mae'n gwneud y peth gwneud y lle'n ole llwyr. Ac wrth i ni feddwl a darllen am Iesu, fedrwn ni ddim peidio a dod i'r casgliad a sylweddoli fod ei fywyd o fel golau yn llywyrchu, bod y pwrpas a'r cariad yma a'r bwrlw mawr yn dod allan o'r cyfan oedd o'n ei wneud. Gweld, mi greodd Iesu y byd yn berffaith, mi greodd Iesu y byd yn hyfryd ac yn le ffantastig, ond mae'n dywyllwch yn y byd. Da ni'n edrych yn cwmpas ni heddiw, mae'n dywyllwch. Mae'r tywyllwch yn y byd oherwydd yn bod ni fel pobl wedi cefnu ar Dduw. A da ni'n gweld o'n y byd o'n cwmpas ni, y ffaith fod y greadigaeth wedi ei thorri. Da ni'n gweld o mewn pobl eraill yn dydan, ond efallai'n fwyaf da ni'n weld o'n calonnau ni'n hunan. Da ni methu dilyn Duw fel yr ydyn ni i fod i wneud. Da ni wedi methu yn llwyr. A da chi'n gweld nath Iesu ddim eistedd yn ôl a gweld ni fel pobl yn y sefyllfa yma. O'n gwybod mae barn fydden ni yn ei wynebu, ond i bai fod yna rhywbeth yn cael ei wneud. Mae Duw yn berffaith, mae Duw yn lân, yn dad mab ac ysbryd glân, ac mae rhaid iddo fo farnu pob drygioni. Ond nath Iesu ddim aros a gwylio hyn os hoffech chi. Mi ddaru fo ddod, mi ddaru'r goleuni belydru allan, mi ddoth o i yn byd ni. Dyma beth mae goleuni yn ei wneud. Os da chi weithiau, mae'n digwydd weithiau yma yng Mangor dydy yng Ngogledd Cymru, da ni'n cael haul braf, ac falle da ni'n agor y curtains yn y bore, da ni'n llachar. O sbiwch ar fywyd Iesu, sbiwch pa mor llachar ydy fywyd, o pa mor rhyfeddol ydy'r cariad, y ffaith oedd o'n sefyll fyny dros eraill, i allu rhyfeddol, y ffordd oedd o'n medru esbonio bywyd, y ffordd yr atho i'r groes, i farw dros eraill, i gymryd yn pechodau ni arno fo ei hun. Ac efallai'n fwy na unrhyw le arall, da ni'n gweld y goleuni yma yn llywyrchu wrth iddo atgyfodi a choncro marwolaeth a dangos fod yr aberth nath o'i roed ar y groes yn ddigon. Da chi'n gweld oedd yn rhaid i Iesu ddod i'r byd yma. Oherwydd dyna pwy ydi o, goleuni ydi o. Mae o'n pelydru allan, mae gariad o yn dod allan. Ac felly mae Ioan wedi hollol argyhoeddi. Mae'n dweud yn hwyrach ymlaen yn y benod, daeth y gair yn gnawd. Mi ddaru Iesu, mab Duw, ddod yn gnawd mwyn yn hachub ni. Dyna di'r casgliad mae Iesu, mae Ioan wedi dod iddo fo. Ac felly y cwestiwn pwysig i ni, a'r peth pwysig i ni bore yma, di sut ni'n ymateb i hynny.
Alla bod chi ddim yn siŵr. Alla bod chi ddim yn siŵr am Iesu Grist. Wel, ewch ati i ddarllen amdano fo. Ewch ati, dyna beth mae Ioan am i ni wneud, a dyna beth fydda ni am i chi wneud, ydy edrych ar fywyd Iesu, a dod i'ch penderfyniad eich hun. Sbiwch ai Iesu ydy goleuni y byd, ai fod i'r un sydd wedi dod i'n hachub ni. Dim ond yr ysbryd glân allith agor eich llygyd chi, a felly gofynnwch chi i Dduw weithio, gofynnwch i Iesu sydd tu ôl i bob dim i agor eich calon chi i weld hynny. Neu falle bod chi bore yma, bod chi'n barod. Falle bod chi'n gweld bod chi mewn tywyllwch. Falle bod chi'n gweld bod eich bywyd chi, eich bod chi yn euog, eich bod chi angen cymorth, eich bod chi yn gweld eich bod chi wedi torri deddf Duw. Wel, gweithwch allan ar yr arglwydd Iesu. Mae o'n llawn cariad, mae o'n oleuni mi ddoetho i'ch achub chi. Dudwch wrtho fo eich bod chi ar goll, dudwch wrtho fo eich bod chi yn euog, gofynnwch iddo fo fadde i chi ysbiwch arno fo ar y groes yn marw trosto chi. Ac mi wneitho ddod i'ch bywyd chi. Trowch ato fo. A beth amdano ni sydd yn Gristnogion y bore yma? Wel, y peth cyntaf di, mae rhaid ni chwilio'n hynna ni wneud yn siŵr yn bod ni wir yn adnabod Iesu Grist. Bod ni wir yn gwybod i fod o'n air, i fod o'n fywyd, i fod o'n oleuni. Dim ond yr ysbryd all weithio yna ni, ac mae rhaid i ni ofyn i'r ysbryd i barhau i ddangos hynny. Ond os ydy hynny'n wir amdano ni, os ydyn ni wedi gweld Iesu Grist a wedi rhoi yn ffydd yn Iesu Grist, gadewch i ni gael yn cysuro bore yma. Mae rhai pethau. Y peth cyntaf ydy, mae rhodd ydy bywyd. Da ni'n gweld o'n fama. Iesu di ffynhonnell bywyd a mae di rhoed bywyd i chi ac i mi. Mae e'n gwybod pryd bydd o'n cymryd y bywyd yna nôl hefyd. Ac felly, da ni'n byw mewn dyddiau'n sicr yn dydan. Mae yna lot o bobl yn poeni am Covid ac yn poeni am farw ac yn y blaen. Wel, fel Cristnogion, dyda ni ddim angen poeni. Da ni'n gwybod pwy sydd yn gofalu amdano ni. Da ni'n gwybod pwy sydd a'n dwylo ni yn bywydau ni yn ei ddwylo fo. Ac felly mi fedrwn ni drystio. Mi fedrwn ni drystio'n plant. Mi fedrwn ni drystio'r pobl da ni'n anwyl, sydd yn anwyl i ni i Iesu Grist. Achos mae o yn gwybod, a bydd o ddim yn gorffen yn bywyd ni tan i fod o'n barod ac mi fydd o'n yn cymryd ni at y fo'i hun. Ac felly mae'n gysur rhyfeddol yma yna. Da ni hefyd yn freintiedig yn dydan. Y gair, y awdur bywyd wedi'n dewis ni, wedi gweithio'n yn calonau ni. Da ni'n mynheiddu hyn o gwbl. Ond beth bynnag arall sydd gennym ni yn y byd yma, neu beth bynnag arall sydd gennym ni ddim yn y byd yma, dyma di'r peth mwyaf pwysig ynddo, dyma di'r peth mwyaf rhyfeddol. Ydyn ni'n credu fo go iawn, ydy'r peth mae'n cael effaith arna ni go iawn. Ac efallai, mae'r sialens i ni ydy bore yma, di meddwl faint amser da ni'n treulio yng nghwmni Iesu go iawn. Mae'r disgrifiad yma mae Ioan yn rhoi o Iesu yn rhyfeddol. Mae'n neud i chi fod eisiau darllen ymlaen yn dydy. Dysgu am y gair ddaeth yn gnawd, am y bywyd, am y goleuni, yr un rhyfeddol yma. A dyma'r un sydd wedi yn caru ni. Dyma'r un sydd wedi marw drosto ni. Dyma'r un sydd yn cynnal yn bywyd ni. Dyma'r un sydd yn gweithio yna ni. Dyma'r ysbryd, i ysbryd o sydd o mewn ni. Ac felly mae eisiau ni dreulio amser gyda Iesu. Mae eisiau ni dreulio amser gyda fo. Mae'n ddisul heddiw. Faint amser fyddwn ni'n treulio yn darllen ei air o. Faint amser fyddwn ni'n treulio yn gweddio ac yn siarad gyda fo. Achos mae'n ddyletswydd anna ni, ond mae'n llawer mwy na dyletswydd yn dydy. Mae'n fraint, mae'n rhyfeddol, bod ni'n cael treulio amser gyda Iesu. Ac felly mae eisiau ni'n neud, ac wrth i ni'n neud, mi fyddwn ni'n cael y newid. Mi fyddwn ni'n disgyn mwy mewn cariad
gyda Iesu, ac mi fydd y cariad yna'n gweithio i ffordd allan y mywyd yr eglwys. Fyddwn ni'n caru'n gilydd mwy. Mae gyda ni lot o benderfyniadau mawr i wneud fel eglwys, ac fyddwn ni'n medru gwneud y penderfyniadau yna'n llawer mwy hawdd a rhwydd pan mae gennym ni Iesu ymlaenau yn meddyliau ni ac yng nghanol yn calonau ni. Ac mi fyddwn ni'n cael ei ogoneddu fo, achos dyna da ni eisiau, ydy bod o'n cael y gogoniant i gyd. Wel, gadewch i ni orffen trwy addoli gyda'n gilydd, gadewch i ni ganu. Gyntaf mae Meilir Geraint o Bontypridd. Da ni'n mynd rownd Cymru i gyd bore yma, ond mae Meilir yn mynd i ganu can i ni, mae o wedi sgwennu o ganlyniad i feddwl am Iesu Grist. Ac wedyn mi ganwn ni efo'n gilydd harddaf waredwr. Y bwyd dwi'n gweld fy methiant am hechod cas. Y bwyd dwi'n gweld dy gariad a dyfnder dy ras. Y bwyd dwi'n gweld fy nghywilydd, y bwyd dwi'n gweld y gwir. Caru bob pechadur, rwyt ti'n fy ngharu i. Mi roddais di dy fywyd i mi gael mynd yn rhydd. Nawr gwariawdur a gwyddordeb yn dy addoli di. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Trwy boen a'i waed yn llifo, mae Iesu Grist yn dweud cyn plygu ben a marw. Mae'r cwbl wedi wneud. Mi farwodd mewn tywyllwch, ei gorffoedd yn y bydd, tra'r gelyn oedd yn dathlu. Ei fuddugoliaeth ef. Ond ar y trydydd diwrnod, mi roedd y bedd yn wag. Mae'r wolaeth wedi drechu, a'n bywyd ni yn saff. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth.
ti'n deilwng o'r clod ar anrhydedd ar nerth. Gadewch i ni weddio. O arglwydd yw dad, da ni yn diolch i ti am pethau rhyfeddol yma da ni wedi i darllen amdanyn o'i dysgu nhw bore yma. Da ni'n diolch mae ti sydd yn rheoli, mae ti sydd tu ôl i bob dim. Rhyw ddydd mi fyddi di'n dod yn ôl ac mi fyddi di'n cymryd y cyfan yn ôl at y ti dy hun. O arglwydd yw dad, da ni'n diolch i ti. Diolch am y cariad wyt ti di ddangos. Diolch am y bywyd wyt ti di roed i ni. Helpa ni drystio na ti, a helpa ni dy garu di, a helpa ni fel eglwys i dy fyw, i fyw dy fwyn di ac i ddangos dy gariad di i eraill. Da ni'n gweddio hyn i gyd rwan yn enw Iesu Grist. Amen. Bwyd dwi'n gweld fy methiant am hechod cas. Bwyd dwi'n gweld dy gariad a dyfnder dy ras. Bwyd dwi'n gweld fy nghywilydd Bwyd dwi'n gweld y gwir
caru bob pechadur. Rwyt ti'n fy ngharu i. Mi roddai styd dy fywyd i mi gael mynd yn rhydd. Nawr gwariawdur a gwyddordeb yn dy addoli di. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Trwy boen a'i waed yn llifo, mae Iesu Grist yn dweud, cyn plygu ben a marw. Mae'r cwbl wedi wneud. Mi farwodd mewn tywyllwch, ei gorffoedd yn y bydd, tra'r gelyn oedd yn dathlu. Ei fuddugoliaeth ef. Ond ar y trydydd diwrnod, mi roedd y bedd yn wag. Mae'r wolaeth wedi drechu, a'n bywyd ni yn saff. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod a'r anrhydedd a'r nerth.